No, Pečo, pa se pa jaz zdaj lahko spremenim v princesko, evo, samo zate. No, Pet, te bom zdaj še tebe Ne. Pet, no, ker imam okus tako po žabi, no. Dej, a jo ujamem, čakaj, ušla mi je. Dej ujem, no. Princeska ti je zbežala. Vse je bilo za manj, Pečo. Princeska je prišla, ampak je tu zbežala. Ne, princeska te je prišla daleč gledati, ne, ampak ne bi se pa s tabo ljubčkala zdaj, ko si se s tole žabico. Pricam, no. Ne. Da mi ga ljubčka. Pečo, a veš, da je prišla ena dobra na naš mail, ne? In sicer me zanima, kaj bi si mislil, Pečo, če bi mu dali za izziv poljubiti muco. Ni dvakrat za reči, da se ne bi kaj spomnil. Pa da vidimo, koga je v hlačah.